te fia fatalo fa fe lo yantu ele swafa man malo Yesu Keriso le tantu wali o ia le ala moni maleola ia fatalo fa tu ile mai bomba ia pure anga sa mo apia mai yo nao se yo lava se au pito titi fatalo fa fo tantu o tunu yo na tu langa fa alpea ia ai mai se wo ma pa anga le tantu por kalame le yo lo fia pea e muli i vai aso tas il fa awo wino le tantu por kalame le kapite le Ekalesia Katoliko fatalofa ma fa felo iatu ile fa awo wino le tantu fa mo fo i vai aso ya le fo ma fa tasi ma le fio nga patele yoane petita ono wal fa awo wino le tantu fa mo lo mai mo talo fa lo fio patele ya so fo ni ala vea ma lo wa vale so fo ni fo ni ka fo ni ve so fo yo ia fo ina ke li fo i me pisio ka ko fo yo ka ko malo ka penanga ko ka ya ka ko me fo ka ko puria ko ma ko le fio Yesu langi ya me sa fo i oi maftanga le tau va yaso na mi ngo ya ni la e alva o ye yo ka ko tanga ta soifu tanga ta ola apa la soifu le tu soifu ko tato ya ai le va pela nga le ola ola e ye le pasi ke mai pia per boia ya ele ola ka ali ola lili ola nga mas fe au la inga ale va per o fa ka ni pasi mai pia ingwava kusale winga nga o le aso lo sele aka ala eta ya o le ka ho lo ko ni ka sa ya ke ya ui so le ke manga vai o le ke o la le mi ngo ya ka vai aka yo le wo fa ka ye fa ka ya ka ye o yo ale fa se o le fa ta ye ia ni ska kom ngale moa ngale hala mai ya fu punga el pasia li pia ya ko hi ai do ko sa fal e pole ala ngi fu ngala ai ki ko mo ia ngala ko rupe fa i kolas o ka ko ma fa ka ko ma ko ka ko fa pe eu fui aquele pato jogo de mama o que mai manga nga le ro I foi e foi de manga ia le tua ali ya so yo eu pula foi ata to ele aquele me ro fa mai le yo fa so mai le so se kai ele me não vai foi ngi ma komisa ai so me pi o so ka o mai ki mo pi sa vil anu se manos olki wa ele ia se me foi ele tu ele anga motato ia ka kuma fo olki ia mo ia la o ko so pique ia polis polisa o trasa mo ka ko vai o ka se manga ia malu ele fa susu le ia ngai la au me ola né e vai queria que se fio le tu ia tato yang ka ko di lola ia o kimwa i se pi fi ka ki o super pala ne fi en fi fe wa yo ka ko wali longa se me ala fu fe me wa ve ngala o wa ko la me vela ya o wa ko kimwa mo pala en fi wa tan ai amo tangata e matal lalo na ma ko fa ili alofa matalasi le tu pole aga me ku ka ko soi ko aga ka ko malanga le pai ni we look at the positive side pole le ku le si a fe si ku le ki si me na nga tato me le tu ye mai uma me le mutato ola fa so mai la voi si le me le ku fa mai wo vela ya me ki ko fa ma wa ya ka ko le over vai kele vai ngai atu nula kalau vai ko le ngi vai oi
su e mai vai ki ngat par palau vai ai inua ya roa mai akako le ka ke ona so le e pole langi e ka ke par taiso le ka ke so ya ka ko mo so ye le la komu ke la fia o la tai le tua pa wangan me nga le tua ko ama ia ku ye nga men pa ya io uia le ya le fo ta sa vale va tu dia va no lo fio pa tele Paska kalau fa mo le bole so tama le alo le ngang pa ia amene le tua tama le tua le alo le tua le ngang pa ia pa tai tele lo wang le mo wang alo fo tai mai fo i so fu ma le ola ma tu tunu lau fa na o nu lau ekalesia le nei fo ia so ya fa tai tele lau fo ia lo fa lo lau fo iola ia ma to ya fato se tfo no mato voi mato to mumu tele te me mato te le talia le timo por palpala por susu ai avea pea me o foi mai lo fio o me le mo mato fa mania mato tunu atape na penelana patpatingo le ono su fato sanga lo tutto tas mato mai le aol malo li palmia mi se foi le capinetta malo palmene e fa pe fu tangata nu umo itu malo le mato tunu ya la to mo se tuto tasi fia manuia ya fa manuia mai fo mato pule anga mato pule anga ma o sta ulati a kono putua so soani futua ya mai se fo tangata lot le mato pule anga ya fa pe naona to e la fa mianga amia foi usunga fono ekalesia o mato uso kerisiano ia tau manu la to fa moi famia nei fanau stono fala o mal termine famia foi le o ngari due so se awala na due malo business business te totas ia fa penao mo la to le ngam ngal due pa mauni atina ese mato tnu ia e manuia le mato talo le foi suafo Yesu lo mato li lo mato faola suafo tama le alo le ngan pa ia amen malo fa dai le fio pa tele ia pego ole ma kwa va ve ali le va ia so oka ia pentecosto le la sa umai foi a ma me so ko pia yungi wa Afrika sa so kale pe uminge ya kuali kisi le mo ma ko ko jongo mal kisi pasit ya ole ista ya pe ya ko sa pe me ke ya ile o ku ka ko kisi mas ka sa fo le ista o me ke le api mo le ka ko fa se e ma ya ka fo fa mo tau sa ko kini le ko sa nga wo ya ngal fa lusi al kia fa se e fa foi ngal lo ko mo se fait petit ni mo ko ka se fait so fa lusi al kia ya e ku wa ka ofi se e ala ya sa le ya ka se va ngala le al pentecosto mo ka ko ye el tato pura so ko le mo tasto pa ia tino pa ia ma fina ngalo pa ia ai fa la sa le ya pe o mai pa mo ya ma le loko ko mai ki la ya ke to pa un kala ngolo foi le kisi mas ka ko e vesi le kisi mas ya le fa so ma ya le ola so fua po ame ko nga ma fo ngi ka ko ka le nga so fo nga ya e ka teo ka foi ba ko lo e manga kuma e ko wan me ye la fo le fa punga fo nga le fa petani go with the flow ka ko mo le me le e proclame me le to mo tato ese lo se me magalia e vola ka ka mo ko ka proclame ele le conscience no binga ole spakale wa mai le to le tangata ke fa longo ko se me le ke fa ia ke fa longo ko sa o me lo fina ngalo le tu te fa
ngai fia ia mai alu ai tu tai ma muri ai ai ke roa ia ke me fai kwa le me pe ia le e fai a kuai le mele como fai e ke lo fia ai e fai ki o mai ska ngai lo le pe ia se le kusa vale ku asko ingo ka kingali ia mangko fingalo ale ka kingali ia em fai ele fai ka ko suia ia suinga o le tau em fai I'm fai ka ko follow ma fa foi a ka ko ko mua ia sa le nga filosofia ele fai ka ko suia ka em fai ka ko pe lo mango iska me to wanga o ka mas ka ko kim e ka kele o ka se kim pe o ka se makani ko ya o me ai na tule stup al ka ko la e ka ki mingo ya e banga ke vai o saure le makan la no me foi le la fi pa fai fa le lo fa le pui ai le me se fe ai le ko ai ku makan ngale e ku pe le winga nga fam tala sa saure kimu over vai la me foi ya ngale kom foi se vai ngai se vai see or common sense ale ma le conscience mai le tua ke foi ka ko nga renga ni ko la ngata ti ya nga sa mo ai ba wa ko nga me le o le kupu mai be vesi o ai alu le kupu maka o le ka si angel la ma diwa me ko maka no e la vea marca vale ai ka pu le nga ka vale nga ko ka pu e ko pu i luma le Facebook ese so nge ka ele se so nga so ele se nga ka ka nga man mele o ta fam talang mangai ka o la ela ka o lo ia ole winga fam talang fa fe wa si ya le mai fa fe ka ko yo le tu fa fe ka ko man la mai tu ya me mongi asa mo ye si so ka ko e man malama ya se lau pasenge pe se lau lima su pasenge ile tua o le misterio a nganu la le lo fo le tua ma tau fai le tu fai lo ma tata ia lo na lo fai ia tato le ka ko ke mi no fai tato tata tu ile tua le spakale it's like a spark le conscience ia por common sense ko ile io ka ke lo me le ele kau ka ua mai sisi a meo ke so kanga kai ele se mele ang ole ansa ka nga ave oi ya fa singo ma ko ngi oi ya fa pipu nga kau i mele kau i ole mele ang ka ko foi nga ta wala ale la fa mai ole human reason lo winga ole ka ko common sense e ke lo au se la mele fai le fai le me ka un fai fai we ngo fo fasi kam ki la inga ya le me ka un fai tengo ale fa ko se ai natural me ka wan ka ko fai e ko mo so ka inga le o ka ko man ngama ka kom fai le man la ma le tua e ye ngalu me le wa le tua ia a perfect goodness o le atotoa asa ngela se si ka nge ke o marka ka programa sa wa man ka ko ai ngawanga ko ai ya dia tapi ke sa ia ya ka ko foi ki vi sa ke man ka ma fuka na ia mai apinga olha se mele anga me ia se mele ya na sa le ya mai a ko ngai pa nga runga ka suai e ka kali ko ala sa usu ele se mele e fico ai male mak aga kai usau lo manga atua mai mai lo haru fo teni lo po trame vai vo lo kama kanga le la vem pateli mele langa mele kasilanga nganu e ka ke loi e tangata le sila pulonga le e ma fo ka ko le io por la ke le me ka ke lo o le tua o le his goodness ia o fela fa no mai le e mfenga e alo e so so ngi ia e lo ku so so ngi ku le ngol wa online
e se mangi oso ia. I. I mua kako nanu. A fai se ngalunga pero ia ma kira ke mangkuap lai ki e fai kau ke lea kun mako whangonga. Ia ele ni mo wangas. Ole sasa kai wai ma mo wa kwa fo sape ia po le ngais le i ia ko mo so kami ke la ina kwa oi le ma kami kwa oi ma kami ke kwa oi e fa ko mo na tomatos vai mo e lunga e ko ngafia so ngi ko nga nga si ai nga oi o ke manga ko ma wa ai yo bacha le no kana ngoi o mai la ia le se le ia mo le ia ele anganga ele no kasinga ngalu o le tua lofa e loere so tanga mare wa tangata ia a fai fo lenga o mo o me nga o so la po ko ka ia ku le lofa e mo le sta to le ngana le ko le fa ta wo lofa sa mo fa ta wo lofa lofa mai e fa penga o meio ia ole ko ia wa ka lo fa ole ko i fa le ko la ko nga sa akko no le la ko le ni ko mo ko i fa le na iki e o ke manga ko ma ko ai sai ma ko fa la ole ko i ke ia a ka wa ko so a wa sa wa ngai ko ai o mai fo la mala pe ke se furu na wa la sa fa pe na ke to sia i o se ta to tu o se ngi vai ka mai mau o le mene ka ngo mai le e fo le human reason o i ka ko ke lo e fo o le e ka ko ke o le lofa o fesa le ngalo ia ai se si o le atua o le lofa la wai e le fo era ka ko ka mam lama ui e la le ka ko le na fo ina me uma ia e fo no nalo awa al fo nga fo ni la langi ako e eu sei ka o le ko fo la langi o le no fo le tu ia e le mo mia le ko se la langi fa pe e le mo mia le tu tangata e ka to ai sa e a to ale tu ia lona tamani ma lona soifua e le mo mia le ko se po le la po me ora po la au po ni la lang ke de ele mo me le tua God is all goodness, he is everything e ya mafi ele a fo le ne fio a Yesu la fai ko nga po le ye ale nga pa pe mai le i o wa fio Yesu la na tua tu le lon tama le pule uma male malu uma ya Yesu wa le o kau la o fa mo lon tama eu ska eu ka me kile o Yesu ia ia sa you tin tanga tamai fai la ngaruan poponga maliu ia toi tu a fiona ia fa mai o so se wa kali ma no na lui lo le o kau na o me na o ia o va pia o pulia wa man malu wa o le lani malona e tonga ia na fiona fio o Yesu la ta mai tato o le atua ia e a koa a toa ia lai e tawe mai mo tato pe la le mo ila ngal ka ko ngana e ka ko na ngana tangata e le lawa e vai e imperfect le ngana tangata e tau fa matala i le tu Miranga e pe un fa kura matanga e le ai si so ka ko e mal lamba ia i le tua ke mana ma ia lo le tua ia o ka ronga ele ko ila lo ni ko nga lu o ka ko le ka ko soi fu mai la langi ni ka ko ka sa ili le tua e men ka ko mai se man ele pe ka ko Karana is one of the great theologians of our age le wa ke ni ma yo kusko im so por fiku wa ko san ko Karana Alana theology nga we come from God, we go back to God. Ka ko mai le tua, fai tato, ka ko koe foi le tua. Simple na le ko le method o le Cristiano in. Ai sa le. Lo soi fua na ma lo ora. Ya.
o iso kaku kai wasu kausa ya fa me kaku o ka fa tai le tua o ele nge kausa ngai wasu I wasu o iso sa au ya sister ya foi o vai ro ka se la mo po mo tele kausa ya kaku na kele kausa ole tua ya eskama ele skem kele ile tua mai ole afe o tausa ya tasinga le aso ye tua kusa le fies la kusa ama le aso tas le mo vinga le nu ole tua le fa fon mai I ke uka ko manta tropa dia kele kiki ko ni kai dia va vea io merto san a fu la ka ko soi fu la le ka ki lo li miki el ke me fa la o le tu li al madimo le oti ngala le pi fu la ma fa kusa ile olla e fa va o le fa mai le e fo mai su ye tato it's a comparison. Ele foi compare le ola ninguém mas le ola tu ma wata. Ele foi compare la ninguém malelang. O ngai le fa pe ka ko nyo. Ala ka ya me afa ele mau ton. Na ka ko mo la. O le ola fa. Ke li ko fa pe la me fa. Ka ko ya le ola fa wa. I ma fa ka si maneli. The mangai upulale, without the creator, the creature vanishes. Gaudium et Spes number 36. Ole sila kusingale, ole Vatican Lua nesi kuska yala le ole Vatican Lua Gaudium et Spes ya se ka o pe ka fam tana. Le fe mai ale ai le tua fofo. Ele foi ele foi ka ko ni me ole olangi. The creature vanishes. Lo minga kake ngimo. Pero le creator. Lo minga le tu. Le tu. Ya. Le pescaco. Pero la manga fu taya. Kam kala fu nei tanga tale. E ka u o ka ko fai tu mau ka ko ngarenga. Ka yala lu ka sia ka misa patele ke a kongo ka ko le ka lo ko mai misa. Asia e malo lo wa pe ki bongi ka ko pi wa no malo lo ho isi ki wa le mfengo ki ra ki o fa ko le tua e le ma o ka ko ka ke malo lo le tua e o malo lo e af ni ka ke la ke soi fu o ina e o man soi fu o le tu ke la e ke manga wa wa na ya ta to momoya kwa yo fi ko fam kai a ole sis e ka ko fa kai o mai fa tai le tua ya ona to sing el po ka ko moi ya a fa la wa ko so la ko ko ki mu le malo lolo o nge ngala e malo lolo le tua wa malo lolo le tua e wa malo lo mo ko mo lo mi to sing le tua tanga to sing a lufa le soifua maleola mas se le soifua maleola en ka ko fa kai le tu e ka fu nga ye ka ko ka ko ile lo fa mai le ko ska ko nga luenga pa tai tu ai o le ya la se me si ke le me pa ka ko fa ya e pi o le o mi sa sacramenta e mai le Ekalesia ka ko ile lo fa le tu mo ila e ka ko piu o ma sani ale a fo le ka na pe misa kimu mo le al misa kim po le al kimu nga su alfa ma lo le ping za pe su e solo a ka me le pingo io e che le acqua se vuoi pula no poi c'è misa mo po male po acqua ele kinga ele kai la pa kuskusa e ku fanga sa lima sulung pa ia nga sorry ole fa ko nga ele se longo ka ke ele tumu ele mam la mande ale fiu sa le rumor
Ke o sa sa le longo. Kau mama inga kai fa I. Ia, so ia. Le wingana ta. Oi. Ka ko wingala le. Pawan me kia. Pona ka ko ia awangi fa mu le amalwa. Oi. Awangi fa mu le amalwa. Pipi ia. Ia ka ko le ko mai skem. Wale eu foi fiawi. Awas ka ele na babo. E va pe makongi. Ele ongi ange. Ange lu boy. Ele la va. Ia. Pawan me oni ngale tato. Ka wa pi o tato. Ka ko pipi ile amalwa. Ia. Pasau inga tato. Ia. Kaka ua ele nava ia so tata ua ele Vatican Council 2 po le fongo le Vaticano longa lua. E foi e o Vaticano kasi ya fe iwa sala ono suma lua se yo ono suma lima. Ya fa mo si fanga tatu tunu ya miso tatu pria. Ya fo dinga ngar kusi. Kusi nga fanau mai ya foi fono le Vaticano lua. Ape un kango aku kusi le fono Vaticano lua. Ya ma kusi nge kapite le Ekalesia. E ke le yo soka. Akai doa ako ma lama kapike. Ya kapike la le paki me ka pokra. E nga ma ia kusi le Vaticano lua. Langa Vaticano lua le na fanga mai ya kusi le kapite le Ekalesia. Ya lana de fodinga ngar o kusia. Se a foi a lominga pero si la kuia ya va. Ya kasi nga lominga se o malo minga. E menye kusa ma mele ko como kusi. Ya o lominga lana se tu numa continental. Nga lomia ile kusi ma ya kusi. Ko fa sa o ngo fa ya ku ele si ya so ku aku o ko su ko ya documents ya na mo mai il Vaticano do le se full uomo documents e se full 16 documents of Vatican II ya kasi na folding of kusi le 16 documents of Vatican II ya ole o documents ngi ko mo kusi en kama ngi ya o documents ele ko o isi documents e ka o constitutions e fala constitutions o mo de verbum longo vinga dogmatic constitution on divine revelation o le de verbum o le upu ale tua de verbum o le upu de le tua o le dogmatic constitution ale ile divine revelation longo vinga o le ko fa linga mai le to e tato pe vela me nga le ka yo e ka fam kala o le ka ko foi e mamla o le ha wala ye e va vala mai so e fuata ka ke mamla mam fa yo mai ele tua ya tato tangata le si constitution e ka lumen gentium dogmatic constitution on the church o kusila document fa ka kaula wele Ekalesia Ekalesia ya Corpus Sanctum Concilium Constitution on Sacred Liturgy o ila sang ngalot sang ngalot le Ekalesia fam kala uma mai ya me kaum fa kingo ka ko sakramenta ya le olo fa sakramenta o le Ekalesia man sang ngalot no fa constitutions o le Gaudium et Spes Pastoral Constitution on the church in the modern world ya vai lunga dimensions the constitution on the church constitution on the church in the modern world long wing ile lalo langi o ka ko ke lio me fo ya le meio internet meio telefone o me computers ya sa meio AI artificial intelligence ya o melanga ele foi a ko la fo ingele tua o ye ele Ekalesia ya suinga ye lalla jakawanga iso ngaleo longa leo la constitution in the church in the modern world fa fel ka kale ko Ekalesia if is me fo yo kula mai
ia ela whananga, ia nga ele o meka o declarations, gravissimum educationis, longa winga o mata o meka o Christian education, ka ko o whakirisianga, nele ele, mga iyo ngai documents ia, o lesi, Declaration Nostra Aetate, Declaration on Relation of the Church to non-Christian religions. Ia, le foi kan ngoa le ka sinale Ekalesia. Ia ka ko so kanga foi ngai o ka ko so Muslimu, Buddhism, Hinduism, mai si Ekalesia foi le Ekalesia. Le Ekalesia. Na ia le ava whaka le Ekalesia. E foi pela to so tanga mai o ka ko so ia, le o ngisi. Ia lesi longa fiku ai Dignitatis Humanae, Declaration of Religious Freedom. Le la kan ngo mai la le melo le. Ole a fo ole. O sa lo tonga tanga te fere fi finga la lo. Ke le va pe fosika ko si lo no. Fa le fi finga. Por tisiamo, por musolem, por ya. Me nga pu le tanga. Le fa le o nga fo la le Ekalesia. Ka ke le fa manusia si lo. Ma le fa totua. No, o mea ngā tangata mare atua. Ia sa lo tonga. E sa lo tonga. Mea ngā ka ole loku mo'i ngā. Ole a ku sa lo tonga tangata ka pere fosia. Ia. Ia e fo la mea ka o degrees. Ke le la degrees kua wha ongo waruiwa. Lesi degree la leo, le Gentles, degree on Church's missionary activity. Nonga winga ole ngā luenga wha missionale le Ekalesia. Ia. Presbyterian Ordinis, degree on the ministry and life of priests. Ngala, whaifi au, e ia ulia tau talatu. Ia, la leile, ia degree lai. Alu whai kawai me kaunga, whai ali pate. Le ministry lea, ole priesthood, ia, male o langa wha, whaifi au, o langa wha o stau langa. Ia, lesi Apostolicum Actuositatem, degree on the apostolate of the laity. Ila, ole nga renga fa apostolo la ya tanga taulo na taulo ku fa mole e fo lo ku sao yo aki kilo e decrease ngi ma fone ya Vaticano lo ole ka me le ma sesi le ma ska ka fo ngi e se mai no ye ka ko sao e fo le decree ya ma document de il nga renga fa apostolo atanga le people na taulo e ma ngai we ke me le fengi Washington e au tau kasi nga fai mo o tanga tau lot le au kau divine mercy au kanisa au kaloro io e ke le fa la po au ko e le va pe ka o ku fai au ya ko mon e bishop e ka fa ma popo no me nga tato me nga o ko ole apostolate le ale leiti me fa pena me wa oma e nga ya ka ko le people le fa ya oma ya na filela na ka posa e ke le yo me ya lesi optatum totius degree on priestly training ya le ko ya fe mai fa fia on ka o me le ore ka penga ngo fa fia o ile il tofio sta yo ele va pe fa sa e mga fa patele ne ai ke le yo le process ya lu e ke oma fiku valu iwa sefuru sumo ko sanga mois so en ke mi dai ki dai ke mi ngai ka ka un salve fi au lava tape yo lava ka pen lo ma fo lo fa le nganga o le talo o me o mani pai o seminario ka pengali ta mamole ko fingale perfecte caritatis degree on the adaptation and renewal of religious life ya mai ka fu ia la wa ngeo i ku ainga SMSM fidela ya o ku ainga le e satsio malisi fakua ya lela ele e fa mtalanga ko el Vaticano bua ila ko fu ko nga o langa as priests
Christus Dominus decree on the apostolic office of bishops. Ia lea ko la pa kong mai fo inga luenga a epicopola tau. E o le pikopoi le whape. Ke le ku fo ua ka manga. Ko ia e whamatala mai le Ekalesia. Tole, o ko epicopo, ia kausi whaakile la fumamoe mewa penga ia ma wai whanei. Ia o kuai mo meo o aseta le Ekalesia kongo se puianga. Foi daí que a coisa lá é que o Moisés ele como foi a o falei que o meu que ele já vem foi fomo calwai se vai fomo ninguém já o meu aí ele que não mais po o meu que ele foi falei olha que a peal foi e ele nga que foi ali o o sereng e ma popo e kusala o ngai faukuanga po ia mai Vatican Lui mo ile kurango o epicopo mo le epicopo la mo epicopo e que le sao ia nga ke whaalo ngaweri ngere e whaleka ko meanga ia mo le se Unitatis Redintegratio decree on ecumenism ia peang se fi ecumenism o le sofacasio cristiano e kako NCC National Council of Churches. Ya, ona el decree ile o ko ke me ka ko lo pe ko ke o la me lo ka ikima no ye ka ko le ile decree fa ko la vale fo ko mai le Ekalesia ye tato ka ko fa ma popo ka ko soi Orientalium Ecclesiarum decree on the Catholic churches of the Eastern Rite e ka ko so le Ekalesia Katoliko e se le rights le fa ngala ko o le Eastern Rite, i o lai i whewho i Rusia, Armenia, o le mo le pingi nge Rusia, Ukraine, ai e Katoliko nga, kere ka Katoliko nga. A Katoliko la e lai wha nga le right ale Eastern Church, along winga Orthodox Church. Ia, ma o kamana e whaika i ko lua la koe whia, nga e se mai kako le Roman Rite kako, ale Eastern Rite, ia, e whaiko i ko lua, ia, foi la ko foi fiau foi la ko fa uma que le me ko sem tato la ko ke accepting foi le tama pai except foi ka ko le patriarch so le pe ko ma pai la ko Ekalesia Katoliko le Eastern Rite Intermerifica memuli degree on the means of social communication o ilale so ko social communication o ko le fa nga lunga le ole fa sala la winga ole a ko tala le e ala me TV ma le yo mo se pa me e fo te kwiri lo fa kala fa kala le fa kala mo Yesu e ala il degree intermerifica ese manga e le kusile ke le ya o nga Ekalesia o kai ka mangmangunga e ngai nga luenga kele ioi ai anga mai le ku lunga fa kusia mau e mas e vole ka kai ka proclame le ka faia ka ke ka ku oi langa mai me nga kusia o tato o ya pa lo kalia le o ya ways of coming to know God. Ya la ka wa si dia le va fe ka ko le tu si manga ma to ko ngai ka ke ya. Yeah. Created in God's image and called to know and love God, the person who seeks God discovers certain ways of coming to know Him. These are called proofs for the existence of God, not in the natural sense, not in the sense of natural science, but rather in the sense of converging and convincing arguments, which allow us to attain certainty about the truth. Yeah. Never by kako, ese me kako no singo me uma. Na osi ele tato, ilona folinga malona fatus. Ya mai tato le tamali anga o le tua. Ya mai kako le me vole kako no le matanga ka proclame o le conscience. E o lo vinga fa mai si theologians, o le conscience, o le leo lea,
Ska mai leo ale o le tua i tono le loto tangata. O le ala wala o me fai, me le lei, e fia lo conscience. O le me fa le lei, e ke fa longo e hont, o le upo le hont. Se e kuri ya, o kuri au pua o e lo conscience o mai. Se lo me se lo me o fea ke alu kam foi ele fa ngalo e piki alu New Zealand e kuri ya o e lo conscience i New Zealand. Ele venga mesi. Se va ngau ka ko e fai me tono, mai me sa. Me fo le kupu e ka ko malo. This is a very a suitable example or mele. Mele ka mi po. Mele kupu ko mo le. Yo ka ko tunu. Leva. Ya le la me kele ke ele é si ku mai a pe wa. Yo ya ku me ko pe. E ka vai tanga te alo mai la filafia alo o ke pisa. Ya ala fa melo conscience. Ngai umanga ku ele tu por spakanga o mai so ela sa mo o ya nga fa yel me la musu ya la musu a mai ale winga tanga te vai ya yo ke ya melanga mo oe tato mana wele so fuanga e aki se fanga le tu ni ai se me ka ke la ele se me ni lo nka ke la fi e wele si salamo ke mon ku pa mai ole an sala manga ola so se me e ave ke den so le au wa ke ko mon ku ye le lo am kwa le lo me yo ave lu ngal wa ke alu va le ke den so le e fiu ke ko cafe mala so lo ngi e len fa ma yo la le va ale ko yo lo ka ele sami ya e o anga ka ye e fiu e ngale sa e pero po samo ke fiu au fu fia kus mai mo ala ya e la mo ngali io mai io mas ka mai me ala ki kinga to me io e fa penale wingo conscience fa penale le o le tua i te tono tato ele foi lá ngalo le mel na pe foi o fa ngalo le conscience le musu ma hont peka ko ia ka upu fia sifi uma ka ko ora ka ko pero mira ko fa mo go la ya saura ka ko kuspai ele fa pena ele sele e musunga dilo le tua ngai ke lo na o ya mare tua fai ka me fie fa yo le soka ko finga lafi ni silfanga ale tu ye la fisis you can na vo me so le tu ya akamo awang salam o va na la akam ever o ke fa no mo ko la ya on ye o fe o la no la fe o wale o stai me o fa koia vai lo le se fie si le fie le tu me o si le fie le tu ma le anga a kama e wa e sa wa ya so ma sa le ngo ko kula la ya ka no mo au esa ni ka sa wale ka sa fie ma le tu o ese me o la fie ko ko mo kali mai tali pe tali tanga tai kali mai e fe ya la kali akam ya o ma ayan for o ma pa ya o i wo pa ya la por menga de ngo fa pe o ke lo pa ya fa yo ma kofi ngale tu eva fa ngau o ma akamu ya ai ma ya for mo au pa lo ma winga le so ele ai se ka ko me se fai ele ai so ma tau al ka wi ai ma ya fu akamu fa na ma tina e ona o lang nga le sta ile tu ma ka venga ngala me wala la ia mo ka ko uma ia venga la si me le por fa so ka ngaka por ya
e me vo le kupu mai ka ko tunu ia ele fenga la ke lo pe ave uma o wa ke ia e mau haoi pe ave lo ele a ko le ki kai o sami nothing yeah melia come forward yeah ela e lua me mai kapite e ka ko ke lo ai si o ba e ka ko ke lo ai le fo le lo fo le tu ma le ka ko ke lo ai le fo le tu e tato yeah, two ways of approaching God from creation are twofold point of departure, more physical world. Olha fofo. Ka ko ki kila kula langi mata mo fia. Ya le winga fofo. Sebe, ka ke mo pa mo ka wa isime ke le kwa ka ko lo mo dia. Lona ela poco. Ele flat pe lo ela poco. Wai. Ele ka ke o ke ma mo fa mo fa la poco la. Ya. Afuera o ka ko wa o medio lo langi a ko la poco ya le se ko la lo i o me la ke ko le masa o wai. Le pa u me se ko no le se. Ka le ko wai ka fa ma ya ma. Ele mas fa fe ku pule. E ma fai o le sfia le la poco lona. Ale e okay a me o mai se me o ngase. Porque o pa o mai se o le. E ma ka le e fa mai sanki. E ka me mi lo e fa ka fa tala na si. E ka me mi lo. A fa ko le ko u so ko. Ale ai ka ngofo le. Ale ka ke ngofo pe fa fe. Le fa me ka mi lo lang ale sa mo le ka ke. Ko pe ka mi lo ko o si le paska. Ele ia la mai a yo. E ke le wa ya gua o ka mi ngoi so la. Si o ka ko ma fo tanga na. Ai o si ai si ha fe la ko pu nge fa me ka mi lo lang ale o ia le ka ko ia to ke. How come? Mistake you. Miske yo fo wanga le tu. Ka ko ai fo la le fo le. E me le o le so ka yo me o ka o ngi la tato si. So ka i me o mo fo ma le la. Na. E tau si mai me o na tu la ma si manga ka ko. Ka se ka ko na. Ka ko se ma. Yo. Yeah, in fact o ka pa u ka ko me. Ya menga le ku pungi o ka ku so fa le anga le fofo anga la ya me menga finga le tu la ka ke ya ka ku ke ola ka sia pa o nga o wala ke e tupu ma ta susi ma fu mai yo la ngal tanga ile la ngi le ta te ya e se ma ya ka ki yo la ya ka ko ma ke se fu ala pole auke, pole ala, se eka e fua fiu san kisi pa poko la langi ngai fisu ye la ko vai lau pen fema foi me se fua se auke ye vai na ke vai ak nga ye me ko auke o ka se ye nga auke nga vai sim langu se ya nga le wo markala tato sia e sen ma ngai kam maka kule e fe langu mo ele ola fo la langu ma meo tupu ai ma la au ese ya ki fu ke sami o ka ese ale ma ka mo fe ya le fai mai wa le se me kasio e la poco sa mai o solo ki lo ka sa ole le ya ko le horizon la ko mai o san o fa mai o me nga ai e ni me fo vai o nga sa fikai ka mai ya so ya ele sa o fala con a lunga pai po se fale e me sa ke ka sa e sa o le e pe ia le fu vai ka mala ka ki me ka ya vola che fiu che le mo e che le mo po fe me po fe le vasela po fe vasela usa me ye ka ko ma ho fo le ia ke wa yo ka ki ma ho fo e ka o mai o ka si le me ta o mai ta le ila
Ya ila o fiwa ka kai fai nga fika ma fai ku songa fu wai mele ya ele kanga kai silia ya poto atu ya ba fenga la tom ke le ku mai lunga ola ka ke mai ma singa ma le la ma ku fe ne ku ulu mai la loi fe ku fo ya ma ngai la yo salamo na le fe mai ma tu le tua o le lai I ku le ma singa I o fe ku I o iai ia me mo fuanga e place le tua ia le fofuanga po le ana me ka ko la ringi ia a o me io le va che esse ma ia o ko nga me la ia o le foi wa le foi ka ko fa mtala e fa fe fa ia le ko ni me ke la le uma ka ko fo sa ola e ia la le being e ai le creator e ai le for mea ia ngai faia to oi ia le tua ka ke fiu ma fau ka ke fiu ena ka ke fiu si esse ale tu e ko ho media wai fa mai si focusia e mana ka ka ko la si me ka ko ma o le si me ia ka ko mo fo lo ai ole no singa e tuo tangata mal fo se le pe fi ai pe ka nga pe sa I ele mo fo sa I o ka se nga me le o awala mai me o technology me ka le technology e le wild technology man science mai le ka fai ala ko e fau e scientists kanga ka ora ia o vesi e me fai ngala ko kam fai e ia le soi fo tangat nga ole fo mai ia faculties o tama maltina e mai ku fakasi ko ngul fangu e fau ia sai ka ka penga vesi this is a moral question se kala nele se tangata mo o faculties o tingama tama ku fakasi scientist ya nga favorit o e pekang nga fai me e ka o test tube baby o fai con o tube ya al me nga fai le tu fo nga le tu o totono le lawalo o tina o ingale chamber le holy chamber e so fu mo tanga trai mo ka se tina tamale e yo concept pa e o positive o resili la as a moral theologian se kanga kana me po se me fo mo se masingi le pe ko e me masingi ia resili ka ki ma ko pe ia mo fia tu alta eu mga ka fa lo ngai fa e sanga ia kanga ma o kele me fa pe ko wa ko now e ka mo fanga kanga kai ia eu ko wa ko mo o se kelo se bisa o ngi me o ke wa no YouTube kelo pepe ka kelo pepe ai fa mo me fa pe ia Silvia voi la le fau ina le tua tangata e uma le fai mai ngama avale le ko mo wele ol ia a fela mai le ola le ia vai la mang ko fo la ole tamali ang tinano tamali ang tamali mai ku fakas e vai e felo le sperm and egg se kulole fa fo mai samo mai tama mai tina ku fakas o ma fau le Ola me le kupu ko la walo tina ke me fai ma tanga tama tina so fo mai pepe fo mai ola fo al me ale fai ka mo mai ka mai nga mo mai ki e mai nga mai le nga la ko fa ko ku fa kasi la ko mala ko ia la o la mai ka ko ia o me le wa o le mana nga le tu ia o le mana ba o le ya tamba eva ia o le symbol nga
wa ave le tua ia tamu ma eva tangata. Te nama fini. Le pao. La ki no si e le ora fo. Le la mo le ora fo. Ia sa o soi fua o le tu. Ale pe foi me ka alu ia. Wa kam foi ka ngaka E fo e. E malama i me. E fo ia e o ko ia le ku fa nga kula le tamam tina. Kipi e sen e me fo i. Wa. O me si ia o fo ma o scientist pok. O me nga inga ka mo fa ma. Ia. O tamali anga nga tamam tina me ia o me ale tu. Mo inga wa ka mo ave se ma inga me e fa e o me. You know. Ele se me o. Ia ka me kinga. Ka mo la o e fa ia ia wa me. Au mai nge o e me fa o ia. Wa ali singa story ho me le fo o me o ma o fo ma. E ko ka ko fo ka ka. Ya na manga o le e ka ko pingi ma le ku. Ku fi o lu e ka ma le ku. Ia o le ala uri ma la men ka ko ele e o ko e mala ko sua me ele me ko ka ele ai no ele o ko po ele au nga ko foi ngele ia ka fi dai o ko su e me ko me e ma ka ria so fo fanga ni male lona ya nga foi ele tua from nothing nga foi ele tua mai le ai se me pa ko ka mai ai ka en falan ko foi me mai le ya nga le ko en foi me na o ka ko fa o ele o ele ya o ni go lo ka mo pra ele no po fen na pa ma na mo sang ele ai ma se me ma faia ele ele tu yo ai ya o ka ko ba ngele o sa me fulu le ai me yo humanoids e mo meu a foi mo me yo ping masingi ka masingi ya ai vesi ni ka nga me yo ka ko rin ka ko masingi ya fa la me fo la no ai ko nga okay from mai ipuki ma mas ka ipuki ya alor masingi foi mere ipuki so ka ka mai ya ki vai me wo ele ki so na tanga ya a vesi dia ka ngi me ya wa ka ko ya ka me le ka wa pe ya wa ele ika wa ya ele pala ya me le na fa tsanga le physical world there le ka ke le pio le tua o mata mo pio ko kwanga mai so ta i me uma longa duo me o le human person tangata le fa mai ale ni si a wana le ka ke lo ai ia le soifo le tua oi ka o va pero right ma tangata uma o le a fo le nganga o le lo fa mai io o le fa lo mai io so oi nga ka ke lo ai tangata foi ta ko si le lo fa si le fa lo ele human person le tangata so le ka wala le o le vanga o wala ia ka o foi un ka ko lo le tu o le lalo landi ia mal tangata ka ko ki fo tangata it's a mystery fo tangata na ka se mystery you nga singa le tu tangata atama eva ia ela o mai nga pawa i tangata fa wa ngo singa fa ai nga lo na ia tsui fu tangata ia vai ka mo le vai ta ia panga fu ia e fa nga mo ska ko ko la nga wa mi shot fa nga mo ska ngata o la sangato e fa nga mo ska ko nga o ia ko no o ia le booking king la que le ia sa ko no le e min to ya ma si nga gali ya me ya pula lo fale o que ka o le vale o que ka o le vale ya o fica o foi mal ta time ya lo foi la opción ale le un sa
Ya. Whaftai. Whaftai fo i molo a wanoa. Ya, e maise fo i o le whaasoa. Ya, o mwhai na wha au auru e por kalame. Le yaso mal niva yaso. Ya, o na fo i e isi tua ngia maise fo i ngā lua ngai tau na whai. Ya. Tonu a tau fo i mantai me por kalame le melea. Ya. Ole, tātou por kalame le nā mo le so. Ya, man niva yaso whaftai te le lava i lau mai mo mai. Ya, ma se foi la to lo muri pe i fa wa wina tanto por kalame leva yaso me leva yaso. Ya, e tanto fa ta si foi le fiona parte ono leva no ta ua. Ya, fiona parte le la tau sim tanga lu. Ya, ai tau faila e fa vanga le taimi ma fa ava no le taimi. E wa fa wa wina tanto por kalame tanto filo ai vai sfo. Fa wa le al kapite le Ekalesia. Ai mo le ne yaso. Ia man wia tele toe nga le so man wia fol ni ya so le feo patel Ya. ya so fria Ya, so poa.